before? My name na Tegwolo, and with me here is my blood, Tega. Before you watch this video, make I just give you one information wey go help your life. The Fairmont Green and Smart Estate dey for opposite the newly approved international airport wey Lagos wan build. With 13.5 million naira, you fit get 300 square meters, and with 22 million naira, you fit get 500 square meters. Numbers dey for description wey you go use call. Invest in your future. With 2 million naira down payment, you fit now spread the remaining. No say I no tell you o. Thank you. Oya, enjoy your skit. Pikin wey sense full him body. Still smart. Ah! Tega, this one wey thunder dey blow like this, everywhere come dark like say na night. This rain go heavy o. And this rain be like rain wey no get plan to stop tomorrow sef. Ah! Tega, e don tey when I play for rain. This rain, we are waiting for you. Other people are singing, "Rain, rain, go away," God forbid. Rain, rain, come, come, come. We want to play, we want to play. Tegwolo! Oya, you and Tega, make una carry bucket go outside, go fetch water. Rain don dey fall. Father, to you be all the glory. It's time to play. Tega! I dey your back. This rain go hear am today. Make we dey go! Push me for keg! Tega, make we go tight, go play. Tega, push me for wheelbarrow. Tega, I get one brilliant idea for geniuses, for innovative people. Say make we go number 4. For number 4, you know say na upstairs. They get one pipe wey if rain fall, the water dey follow that pipe come downstairs. We go there, go baff. E go be like shower. I dey your back today, rain, eh, na yes. Make we dey go! Oh! Tegwolo, you dey think. You know, we are innovation people, we are innovative. As we no get shower for house, we can improvise. You don hear that big word before? Improvise, improvise. Tell me, tell me. As you go use another thing, do the same thing wey people dey do normal, normal. But you don't have it, you come and make another one to be like it. Oh, Tegwolo, you are a genius. Pull your head, oh. Ah, this water get pressure. Oh, oh. Tega, I don dey get headache. Hello, Alhaja, Baba Segun speaking. Yes, I have two nuisance in your compound. Yes, Tegwolo and one of his friend, Tega. All my rainwater, they have thief it. So I don't worry you. If I continue to pursue these children up and down, I'm going to have heart attack. So I want to show them a lesson. Those your two dogs, hope they are still alive, oh. Good. Can you help me lock your gate and release your dog for them? From one landlord to another, don't worry, I will owe you one favor too. Your tenant is disturbing you and you want to deal with them. Call me, I have ideas. Alhaja, Alhaja, thank you. Tegwolo, see dog o. Hey, run o! Tega, where you dey? I dey on top the fence. Where you dey? Oh, I dey inside the dog cage. When the rain stop, call my mama. Wait, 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 wait. E sweet you abi e no sweet you? E sweet you. As you don watch this video wey you laugh, me, I don do my part o. Oya you, time to do your own part. Oya, hit the subscribe button, make you be part of our family, and press the notification bell so that anytime wey we release any content on top of YouTube, you are gonna be the first to watch it. And tell your friends about House of Ajebo page. My name na Tegwolo. I love you. Mwah. See you in the next episode. You get it? If you don't get it, forget about it.